Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arjupon iktha. Sangpi Jina Engtipi keso kapangjidet ajok Jina Engtipi asopi atum pen kerap kachohangpon. Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlopon Omulangso artu kimi dairy farm adunghet Pitor Teron arong amekar Devi Pen Tisso achor Sangpi Jina Engtipi kedam ningkan 2022 aningkan pen gallbladder tumor akeso cholonglok ajok Golaghat Civil Hospital lapen Diphu Medical College Hospital along an si chelangdamlo. Lapen phongni an operation ponlo, operation det aphi non anta kememedet angthek avedet ajok se kelangthuji aphan chainong bi vo longle anta chejor thailo. Lasi Sangpi Jina Engtipi asopi lapen akorte atum pen kerap se kelangpiji aphan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, local MAC Sorbon Kumar Telenga, MLA Dr. Numal Momin tangka ke-ongdung kethe kiding aphan ning keme pen pusi kachoningripon pedolo. Kesodet atum ahemtun account number 7428010018939, IFSC code PUNB0RRBAGB, PhonePe 6003835104 henlo. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. Kardom, nelimen ke Besna Tissopi, neli rong lake Atung Kimi Silonijan. Neli pai keso ningkan kethom an plengtanglo, lasi nanglitum aphan labangso akeso ilitum kachinghon Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoningriji aphansi nanglitum aphan nangkehang. Keso ke kopisi keso lo labang? Keso abang ke operation ningkan hin, operation batik hini operation elo. Labangso operation det aphi seme apok arlo amek kedo ason si keso kekru. Lapen labangso apok jongsi so bisi lo pute aphu arlo sitame sopo aphu arting rere. Kedamtang ani konat hospital along si kedamtang? Kelangcheng lake Golaghat Civil Hospital, adunthu lake Diphu Medical College along si operation lo. Ladak operation tangdet pen ke Dimapur Referral Hospital along ponlo, lapen det ke Golaghat Nursing Home ta ponthulo, ako Bokajan Hope Hospital along ta ponthulo. Keso angthek ke kopilo keplang ke? La-an hospital pon-et sitame akeso abang ke asap o pusita keme angthek longledetlo. Keso bemar abang kopilo keplang? Akeso bemar abang ke ajat sita, ajat ale kuri sitame abemar abang ke klangkle. Hala operation ahut kopi abemar pusi doctor pen paklang pon ke, hokon operation? Operation ahut ke first operation abang ke gallbladder lo, lapen second abang ke tumor si operation pon. Lason ni ta operation ta Diphu si operation lo mate along si operation lo? Lason ni ta Diphu si operation lo. Ta Diphu operation det pen akimi angthek thangta longpon ke lapuson lo? Oh, Diphu operation pen ahon kethek develop jok pen sitame pini arni anta akimi angthek abang ke thekpon longle. Tangte la pongni akeso operation det pen nanglitum akedap ko-an dak ipon? Nelitum la phongni operation det pen nelitum kachihisap ateng puke lakh 6 ne kedamtanglo. Tangte nangli hem along komat mat dolo? Neli hem along ke neli, neli mu lapen neli pai anchot lo. Nangli hem akesar do-ik ma? Oh, do-ik. Oh, laso aputhak along jasemet non keso kachelangji aphan local MAC lapen aparta, la local MLA lapen CEM atum aphan nanglitum pen kejutsi kepine kapachini pon kangtung lapuson do ma? Oh, lake lapu henlo. Je nelitum se chelangji an sitame chelanglo, ikhi edat ehem erit elongle chelang an sitame nelitum chepadoilo. Lapen courier atum an sitame nangraplo. Lasi aphong ke-ong ke alanglitum sitame kerapji aphan ke ajakong komhek asonlo. Lasi non neli kachiningri kangtung ke nelitum aphan ne kerai atum, local MAC, local MLA lapen nelitum kachinghon Doctor Tuliram aphan sitame nelihin pen kachiningrilo je nelitum aphan labangso keso nelangvekji aphansi alanglitum aphan sitame neli chiningrilo nelihin pen ke. Oh, do-iklang. Alangli ke arloso kaprek MLA atum amatsi along kaprek si kedo. Non ladak kedo ke nelitum Jengthekle Bahini lapen neli parent. Pen nangli kopilo kachepo ke? Kesodet abang pen neli ke korte si, korte cheronlo, korte tilo. Ke neli ke ahem adung si hem ta kedolo. Kesodet aphuthak alangliphan than peklar alam ke lapu henlo. Je ningkan kethom ra ibeng anlo alangli keso. Aphrang ke operation set ko abang ke la-an so kesolo seta la-an set ke kali ma la. Operation det pen abang ke alangli chiklo jon throk abang thu thun ipin. Alangli barpi barso sitame adim pen amatlo. Ke alanglitum kalana abang kami pen penang an aduk dolo. Chiklo bang hini vet. Bang hini vet angbong si chelarvoilo alangli along. Mane lahai kesapha kaduk kave pu anta chelarvoilo, alangtum dukpiklo. Lasi laso akeduk angbong pen alangli non akeso kemeji aphansi mo pen alangtum keso abang pen la asopi kachiningri akethe keding atum an sitame kelangdunji aphansi neli akorte abang ta chiningri dunlo. Kedamtang Thiri niphai nerkep, 2025 Bolaram Sahu local MAC Sarbon Telenga aphan ahok he alam kebok aputhak pherangke amei kangnipon. Sonsi pini niphai nerkep arni lakha 24 Deopani MAC constituency number Nadi Bagan Auditorium Hall along Arnam Langpi mate Deopani BJP klembangphu bangphi atum pen inut agunda gari Bolaram Sahu pu abangphu local MAC Sarbon Telenga aphan karbok aputhak ke ahok kali, angkur kave alam pusi pherangke amei along pen klardak pen ningjepon. Bangso aputhak ahokpet alam abangke kedamtang niphai throksi arni kangsam apor Santipur ahichi along local MAC Sarbon Telenga lapen Bolaram Sahu atum angbong kachethengpo alamthe keklang ke ahok kali pusi kethekdun vekvek atum thanpon. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong TV 9 News. আমার জানা মতে বা বলৰাম বা MAC কি হৈছে কি নাই, নাই, আজি গম পাইলি বাৰু। আৰু নিউজে দেখলি, হ'লেও বিশ্বাস নাই লাগলো। তাৰ পিছে বলৰাম মানুহ কিৰকম মানুহ, বহুত চৈতান মানুহ, ভাল নহয়। কেলে? বলৰাম লগে মই আজি মোৰ টকা পইচা, মই দুখীয়া মানুহ, হাজিৰা কৰা পইচা মোৰ লৈ দিয়া নাই, সেইকাৰণে মই তাক ভাল নাপাওঁ আৰু তাৰ চৰিত্ৰকেইটা ভাল নাপাওঁ। আৰু এই কেইবাদিনত সি জেহেল গৈ আহিছে আৰু ইমান ই বুজি পোৱা নাই আৰু এইবিলাক ডাঙৰ ডাঙৰ কাণ্ড কৰিছে আৰু আমাৰ MACক ঝুট মুচকে জালচাজি সজাইছে। কিন্তু এইবিলাক মিছা কথা। আৰু যিকেইটা যেনেকি কৰিছে সি বা মাৰিছে, এইটো চবুতটো দেখাব লাগে, তেতিয়া আমি বিশ্বাস কৰিম। আৰু যদি নহয়, তো তাক কিন্তু মানহানি কেছত দিব লাগে। যোৱাকালি যিটো আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াত পাই আছোঁ বলৰাম চাহুৰ বিষয়ে আৰু আমাৰ MAC sir, যিহেতু একেবাৰে ভিত্তিহীন, এইটো মিছা কথা। মই নিজে কালি শান্তিপুৰত উপস্থিত আছোঁ, ছাৰৰ পৰা অলপ ডিষ্টেঞ্চ দূৰত। যিহেতু সেই সময়ছোৱাত আমি দেখি পালোঁ ছাৰৰ লগত কিবা কথা পাতি আছে তেওঁলোকে, তৰ্কাতৰ্কি জাষ্ট কিবা এটা হৈছে। আৰু তেওঁ যে কৈ আছে তেওঁক কিবা বুকুত ঘুচা মাৰিছে, দাঁত ভাঙি দিম বুলি কৈছে, একেবাৰে ভিত্তিহীন। কাৰণ আমি অকল মই বুলি নহয়, তাত বহুতো মানুহ আছে, গোটেইখিনিয়ে দিব পাৰে ষ্টেটমেণ্ট। তেওঁক কোনো হাত উঠোৱাই নাই, তেওঁৰ লগত অকল কথাহে পাতি আছে। আৰু বিশেষ কথা হৈ গ'ল যে Ate nelitum karju kangtung alamthe ke lapenlo, atumi isi ghotona do, ilitum Deopani homosti along MAC Sarbon Kumar Telenga aphan alangli Balaram Sahu pu bodi. Balaram Sahu pu alangli isi media along pen nangpaklanglo, je alangliphan theng-aret, chok-aret pusi alangli media along chepaklanglo. Sitame labangso alam nelitum sitame penang an alam jirpo jirpi pen birta enlo. Puvoiphit sitame labangso alam ke ahok kali. Lasi ahok kali alam pusi ilitum ladak Deopani homosti along MAC inut, MAC aphan alangli keboktap, karboktap alam. Laso apotsi nelitum media ahin pen alangliphan karju kangtung alamthe lahenlo. Boloram Sahu jongsi alangliphan, thali ilitum Sorbon Telenga jongsi alangliphan Boloram Sahu aphan thengvek, chokvek, lapu anta tangte alangli media along medical report chepaklang thekji ma? Matangte alangli FIR pidam pulo. Kopi athesi FIR pidamlo? Lasi lahai ke ilitum media along alang isi ilitum aphan kepamanghu akamsi keklem. Nelitum যোৱাকালি আমি ছ'চিয়েল মিডিয়া যোগে গম পাইছোঁ যে আমাৰ MAC শৰবত কুমাৰ তেলেঙাৰ বিৰুদ্ধে আমাৰ বলৰাম চাহুদেৱে তেখেতৰ যি মিছা অভিযোগ এটা উত্থাপন কৰিছে, সেই অভিযোগটো সম্পূৰ্ণ মিছা, ভিত্তিহীন। তেখেতে কোনো এইবিলাক হাই কাজিয়া কৰা নাই, তেখেতে মানে ভিত্তিহীনভাৱে তেখেতৰ হৈ এখন কেছ দিছে। আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াত জানিব পাৰিছোঁ, সেইটো সম্পূৰ্ণ ভিত্তিহীন। তেখেতে বলৰাম চাহু এজন নিজেই ভাল মানুহ নহয়। অলপ দিনৰ আগতে তেখেতে পক্সো কেছত 6 মাহ জেল খাই আহিছে। সেই কেছত ওলাবৰ কাৰণে আমিয়ে তেখেতক বিজেপি কৰ্মকৰ্তাৰ কাৰণে আমি হেল্প কৰি তেখেতক আমি উলিয়াই আনিছোঁ দেই। চবেই 500, 1000 টকা দি দি আমি হেল্প কৰি তেখেতক পইচা উলিয়াই আনিছোঁ। এতিয়া তেখেতে সেই মানুহজনক, আমি MACজনক বদনাম কৰিছে, সেই বস্তুটো বহুত ভাল কথা হোৱা নাই। আৰু যদি তেখেতক যদি সঁচাকৈ যদি তেখেতে মাৰপিট কৰিছিলে, তেখেতে ডক্টৰৰ চাৰ্টিফিকেট দিয়ক, এভিডেঞ্চ দিয়ক, তেতিয়া সেইমতে আমি ব্যৱস্থা ল'ম। যদি সেই বস্তুটো মিছা হয়, তেখেতক আমি MAC শৰবত কুমাৰ তেলেঙাক তেখেতৰ বিৰুদ্ধে আমি মানহানি কেছ দিবলৈ আমি বাধ্য কৰাম। কালি যে ঘটনা হৈছে এইটো। অ', MAC এইফালে যাবলৈ আছিলে, ৰখিছে, ৰখি দুজনে তৰ্কাতৰ্কি কৰিছে, ইমানটোৱে চাই পালোঁ। মাৰপিট, কিবা মাৰামাৰি হৈছে বোলে? মাৰপিট দেখা নাই, এনে তৰ্কাতৰ্কি মুখে। মাৰপিটটো হোৱা নাই। মাৰপিট। আপুনি ইয়াতে আছে নেকি? নহয়, হোটেলৰ পৰা। কি নাম আপোনাৰ? চন্দন দাস। অ। ঘৰটো? ঘৰটো বৰপথাৰ। ঠিক আছে। ইয়াতে কাম কৰে ন? অ, দোকানত। ঠিক আছে, অ। অলপ বিষয়ে অলপ জনাই দিবচোন। কালি আমাৰ MAC sir ইয়াতে আহিছিলে গাড়ী লৈ পেলাই। আৰু আমাৰ এই বলৰাম চাহু নেকি? তাহাঁতৰ লগত কিবা মাজত কিবা কথা, এনে কথা বতৰা হৈছে। কাজিয়া বুলি তেনেকুৱা দেখা নাই। এনেই আমি শুনামতে মাৰপিট হৈছে বুলি হৈছে নেকি? তেনেকুৱাতো আমি চোৱা নাই দেই। এতিয়া মই অকলে দোকান নাই, আৰু দোকানী আছে ইয়াত। অ। তেনেকুৱাতো আমি চোৱা নাই। মাৰপিট নাই। অ। তাহাঁতৰ কিবা কথা বতৰা হৈছে, অ। মাৰপিটটো আমি দেখা নাই। মাৰপিটটো নাই। নাই। আপোনাৰ কি নাম আছে? সঞ্জীৱ দেৱ। ইয়াতে থাকে ন? অ, বৰ্ণিউৰীয়া। দোকান ন? হয়। Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.